fatlaðra og til máls tekur borgarfulltrúi Halldór Halldórsson. Forseti og góði borgarfulltrúar. Ferðaþjónusta fatlaðra er málefni sem við höfum heldur betur rætt upp á síkast og við búum að vera mikið í umræðinni í samfélaginu eðlilega því að í þeim málaflokki verður að segjast eins og að hefur gengið all verulega illa frá því að nýtt kerfi var tekið í notkun 1. janúar á þessu ári. Við viljum borgarfulltrúar og sjálfstæðisflokksins hefja hér umræðu þetta mál og fara yfir svona stöðuna vegna þess að bæði stendur núna yfir í rauninni standa yfir aðgerðir neyðarstjórnar sem að skipu var og við bindum auðvitað vonir við það að þær fjórar vikur sem að neyðarstjórnin hefur og þær líða nú hratt að þær nýtist vel til að taka á málinu en líka að við þurfum að læra á þessu máli. Og ég fór yfir fundagerði sem að tengjast ferðaþjónustu fatlara, fundagerði SSH eða samtaka sveitafélag og höfuðborgarsvæðin og fundagerði Strætó aðeins aftur í tíma. Bara til að reyna að átta mig á því hversu mikil vinna hefði verið lögð í að undirbúa þetta mál. Þegar maður skoðar fundagerðirnar að þá lítur ekki út fyrir að það hefði mikil vinna verið lögð í þetta af hálfu stjórna, minnstu kosti SSH og Strætó. Það voru lagðar fram skýrslur, en það svo merkilegt að skýrslurnar, það sem maður lagt til, jafnvel í skýrslunum eða minnisblöðum með þeim, að það ekki farið eftir því. Og þá á ég við skýrslur frá Verkís í þessu máli. Nú, og svo var líka skýrsla frá Mannviti mögulega flex þjónustu Strætó sem ég kem hérna aðeins að á eftir. En ég fer alveg aftur til janúar 2013 að þá stjórn Strætó á þeim tíma að velta fyrir sér breytingum á leiðakerfinu og það aðeins talað akstursþjónustu fyrir fatlað fólk. En megin púðri fer í þessa svokölluðu flexþjónustu. En það þjónusta það sem farþegi sóttur á upphafstað og þá ég ekki tala fatlaða einstaklinga, heldur þetta bara skilgreining á almenningssamgöngukerfi það sem farþegi sóttur á upphafstað og ekki það áfangastað að eigin vali innan skilgreins þjónustusvæði. Door-to-door service og farþegi hann sem sagt pantar æskilegan brottvarutíma eða komutíma og getur búist við því að aðrir komi með honum í ökutæki og það auðséð á þessum tíma að þá verið að velta fyrir sig hvort að flex þjónusta geti orðið viðbótar þjónusta hjá Strætó og að það geti farið með það geti orðið sem sagt hluti af þjónustu fyrir fatlað fólk. Og það fer allan í bókunum meira púður í þetta en sjálfa þjónustu við fatlað fólk, akstursþjónustuna. Seinni part ársins 2013 að þá verið að fjalla þetta í stjórn SSH. Þar verið að fjalla skýrslu Mannvits. Það sem að hafði verið voru svona vangaveltur það, að það væri rétt að fresta fyrirhugað útboði á akstursþjónustu fyrir fatlað fólk á þeim tíma. Og stjórn SSH sér ekki ástæða til þess að gera það. Og ég velti fyrir mig þegar ég var að lesa yfir þetta, hér verið að stíga fyrstu skrefin í ógæfi áttina, þarna í loka ársins 2013. Það að segja að gefa þess ekki nógan tíma. Að fjalla ekki nægilega ferðaþjónustu fatlaðs fólk sem sérstakt og mikilvægt verkefni, heldur bara að það semst að geti verið hlut af einhverju öðru og sé engin ástæða til þess að fresta þessu. Nú, í upphafi ársins 2014 að þá verið að fjalla ferðaþjónustu fyrir fatlað fólk í stjórn Strætó. Það sem verið að fjalla stöðu viðrana vegna verkefnahóp sem að SSH var með til þess að undirbúa útboð á ferðaþjónustu fyrir fatlaða. Og það eina sem bókað þar það er svolítið í takt við bókanir í Strætó. Það bara samþykkt að veita framkvæmdastjóra heimild til að halda áfram með málið. En í fundarboðinu fyrir fundin, í rauninni segir miklu meira heldur en í fundagerðinni sjálfri, en í fundarboðinu að þar segir að Strætó hafi sinnt þessari ferðaþjónustu fyrir fatlað fólk frá 2001,
eða frá stofnun Strætó BS fyrir hönd velferðarsviðs Reykjavíkurborgar. Og það hafi verið ætlun að þeirri þjónustu yrði sinnt innan starfsemi Strætó fyrir öll sveitarfélögum samkvæmt stofnsamþykktum, en það skref hins vegar aldrei stigi til fulls. Og þarna aftur komið inn á vinnuheitið Flex sem ég nefndi hér áðan, að fjölga samgöngu kostum og það megi hagræða í rekstri leiðakerfis 160 til 200 milljónir á ársgrundvelli með því að leiða allt þetta saman. En eina sem að bókað í stjórn Strætó það að framkvæmdastjóri fali að halda áfram að vinna málinu. Og maður velti fyrir sér, þarna fór ég að velta fyrir mér hversu vel velferðarsviðið hefði fylgst með þróun mála á þessum tíma og hversu vel fylgdist velferðarsviðið bara með þjónustunni, ferðaþjónustu fatlara, þegar að hún var einungis fyrir Reykjavíkurborg. Og ég svona reyndi að kynna mér það og þau svör sem að ég fekk voru þau að verkefni hafi verið vistað í Strætó og velferðarsviðið hefði, eða allan að velferðarráð hefði lítið haft af þessu máli að segja. Mér finnst að skína svolítið í gegnum þetta að þetta hafi voðalega lítil vitneskja verið þetta risastóra verkefni ferðaþjónustu fatlara og hvers eðlis það væri. Öðruvísi en í þessari skýrslu sem ég vitnaði þarna til áður og valla einu sinni þar í skýrslu verkefæðastónar vegna þess að það er svona aðal áherslan á útboðsmálin sem er auðvitað góra gjaldavert. En minna það hversu flókið verkefni þetta Nú, í Strætó er svo hana á þessum sama tíma eða á árinu 2014, mitt ár, að þar verið að þar kemur fyrirspurn frá Öryrkjabandalaginu. Fyrsta sem ég sé svona á þessum tímapunkti frá þann upphafi ársins 2013, það sem öryrkjabandalagið að spyrjast fyrir breytingar á ferðaþjónustu fyrir fatlað fólk. Og það ekki verið þarna frekar annars staðar eða miklu plási í bókarni hjá stjórn Strætó. En það svona skýni gegn ákveðinu óþolinmæði finnst mér að það eina sem er bókað það að framkvæmdastjóri fali að svara fyrirspurninni. Það eru eiginlega allar bókanir svona í stjórn Strætó. Og bara aðeins í sambandi við þetta, ég hef nefnt það oftar en einu sinni í borgarráði að mér finnst fundagerði Strætó BS segja manni alveg afskaplega lítið. Þetta eru bara örfáa línur undir hverjum lið. Ég fekk reynda þær upplýsingar að Strætó BS sendi alltaf gögn með fundagerðum, þannig að við ættum að geta sett okkur betur inn í það, en þau hafa ekki til þessa fyllt með, en mér sagt að af fulltrúa Reykjavíkurborgar í stjórn Strætó, Kristína Sofíu, að úr því verði bætt. Nú, ný stjórn Strætó á sínum fyrsta fundum í upphafi júlí á síðast ári. Þá farið yfir svona helstu verkefni og það bókað að sem sagt að það bara útbúða akstri fyrir ferðaþjónustu fatlaðs fólks. Það allt og sumt sem bókað. 28. nóvember 2014 bókaði stjórn Strætó akstursþjónusta fatlaðra umræðu fresta. 19. desember akstursþjónusta fyrir fatlaða sviðstjóri kynnir stöðumál og verkefni framundan. Og það ekki fyrir en að komið fram á þetta ár eða 16. janúar sem við fyrirum að sjá einhverja bókanir í stjórn Strætó þessi mál. Þá sjáum við svona ítarlegri bókanir þegar einmitt þetta farið svona að berja á að fullri hörku. Verkefnið byrjað og það eru komin upp vandamál. Að þá sjáum við í loksins stjórn Strætó og það svona ítarlegri bókanir þar sem fjallaðum er bréf velferðarsviðs, sem er fjallaðum minnisblöð og svo framvegis. Þannig að ég óttast að þetta hafi í engu verið undirbúið nægjanlega vel og stjórn Strætó, hinn pólitíska kjörna stjórn Strætó, að hún hafi bara hreinlega ekki nógu verið vel inn í þessum málum og þetta hafi verið oflítið eftirlit með þessu, bæða hálfu velferðarsviðs Reykjavíkurborgar, velferðarráðs og annara kjörna fulltrúa í þessu. Aðeins að koma því hér á eftir, en mér langar til þess að nefna núna að því að aðalmáli eru auðvitað það að neyðarstjórnin á árangur að náast árangur með þetta verkefni að bæta ferðaþjónustuna frá því sem nú
Ég þetta er náttúrulega búið að vera óttalegt klúður. Að í borgarráði, að þá fengum við loksins að síðasta borgarráði svör sem við höfðum óskað eftir 15. janúar, borgarráðsfulltrúar sjálfstæðisflokksins. Og þau svör, við höfum kannski ekki gert okkur grein fyrir því að þau kæmu alfari frá Strætó, en það voru orðu þannig að okkur fannst ekki að Strætó getur svarað í algjörlega öllu þar. En þau komu alveg bara ómenguð frá Strætó, undirrituð að fjármálastjóra Strætó, það sem að okkur fannst þau alls ekki fullnægjandi, en það gátum við ekki séð að Strætó gæti svara til dæmis sjöundu spurningu rekstrarsparnað sem áætla var að ná við útboð á þjónustunni. Nú og svo hreinlega svar við spurningu númer 8, það sem að við spurðum hvort að ómörgu fólki, menn reynslu hefur verið sagt upp, þannig að þekking yfirfærist ekki. Þar kom fram í svarinu að allir starfsmenn hafa verið kvartir til að sækja nýja stöður í þjónustuveri og önnur störf hjá Strætó en því miður höfðu fáið áhuga á því. Og þegar maður fyrir að skoða þetta, að þá þetta þannig að fólki með skerta starfsorku var boðin 100% staða í vaktavinnu. Auðvitað var áhugi til staðar og það segja þetta allir viðmann sem að þessu máli koma. Að fólk hafi haft áhuga á að halda áfram að starfa, en það hafi ekkit annað komið til greina en 100% vaktavinna fyrir fólk með skerta starfsorku. Það eru ekki hægt að það gengur eða ekki upp. Og þess vegna báðum við viðbótarsvör á síðasta fundi borgarráðs, þar sem við þökkuðum fyrir svörin, en við óskuðum eftir frekari skýringu varandi spurningu númer 4 ráðgjöfu kaupa búnaði, aðlögun og innleiðingu, af því að við spurðum ekkit hvort að ráðgjöfin hafi verið aðkeyptur, eins og segir í svari Strætó. Heldur við vorum bara velta fyrir okkur hvaðan kom ráðgjöf. Ekki datt þetta kerfi frá Trabis bara af himnum ofan. Einhver hefur ákveðið það og einhver hefur kynnt sér það. Við líka veltum því fyrir okkur hvort að væri umboðsaðali fyrir kerfi á Íslandi. Það hefur reyndar komið fram í fjölmiðlum að svo sé ekki, en við væntanlega fáum svör við þessum spurningum. Og svo óskum við eftir frekari svörum varðandi spurningu númer 7 rekstra sparnað, af því að það átti að ná fram sparnaði við útboð. Og við erum auðvitað að velta fyrir okkur í þessu hvað gerist. Kannski verðum ekki hægt að svara því strax, en það alveg ljósta af því að það hefur gengið illa að innlega þetta, mjög illa. Að það hefur þurft að kalla til miklu fleiri bíla, miklu meiri mannskap og eitthvað mun það að kosta. Þannig að við óskum eftir frekari útfæslu eða útskýringu á því og eins líka spurningu númer 8 fólk með sem að var sagt upp og þannig að þekkingin yfirfærðist ekki. Og við myndum á í viðbóta spurningum okkar með leyfi forseta ætla ég að vitna hér eins og við gerðum í fyrirspurninni í ákvæði úr mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar tilvitnun hefst Reykjavíkurborg sem atvinnurekandi hæfnis og árangurslaun og aðrar ákvarðanir sem hafa áhrif á kjör starfsmanna borgarinnar skuli byggjast á málefnalegum forsendum óháð fötlun. Umsækjandi með fötlun skal njóta forgangs í störfi á borginni síðan jafnhæfur eða hæfar en aðrir umsækjendur samber lögum málefni fatlaðs fólks og að sjálfsögðu skuli fatlaðar njóta sömu kjara og ófatlaðir. Tilvitnun líkur varðandi þetta og þó að þetta sé byggðasamlag að þá teljum við að þetta eigi auðvitað við fyrirtæki borgarinn en borgin á rúm 60% í Strætó BS. Að lokum þetta. Það er þarna einn liður í fundagerð að vinnuhópi SSH frá 21. mars 2013 vakti athygli mína þar sem maður segir ástæði þykir til að skerpa á þeirri fyrirætlan að akstur hef ég samkvæmt nýju fyrirkomulegum næsta áramót og að sett verið ákveðin dagsetning þar að lútandi. En í skýrslu verkis segir nýr verktaki verður að byrja á rólega tímanum, til dæmis í júlí. Nýr verktaki, sérstaklega einhver með enga reynslu, þarf tíma til að læra inn á allt. Þetta er það sem ég átti við þegar ég segi að skýrslur og ákvarðanir stangast á. Það er svona eins og sé ekki verið að samstilla aðgerðir. Nú, Sjálfsburg sendi líka einn umsögn í júli 2013, það sem að var lagt til að úttektir gerða á þjónustunni eins og hún var þá, að stórt úrtak notenda þjónustunni er spurt hvað mætti bæta og hvað var í góðu lagi í þjónustunni. Það var ekki gert. Þannig að
maður svona veltir fyrir sér sko af hverju ekki og hvort að þetta hafi hreinlega bara verið svona rosalega ósamstillt eins og þetta lítur út þegar maður lesi gegnum þessa fundagerðir. Nú það þannig að það á sem sagt að reyna að læra þessu að sjálfsögðu. Við vitum það að eigendafundur Strætó samþykkti 5. febrúar síðastliðin að fela innri endurskoðun Reykjavíkurborgar að gangast fyrir óháðri úttekt á aðdraganda innleiðingu og framkvæmd ferðaþjónustu fatlaðs fólks hjá Strætó BS og það í samræmi við tillögur okkar sjálfstæðismanna í borgarstjórn. Þannig að við fögnum því auðvitað og við vitum að innri endurskoðun nú þegar farin að senda út spurningar og óska eftir svörum frá þeim sem að þessu máli tengjast og það raunni tilgangurinn með þessu öllu að við lærum að þessu og að þetta gerist ekki í einhverjum fleiri málaflokkum. Það sem að kannski eftirlitið eins og það virðist vera í þessu, það sem að ferðaþjónust og fatlaða bara var hjá Strætó, velferðar, að minnstakosti fulltrúar velferðarráði sem að ég talaði við töldu sig ekki hafa fylgst neitt sérstaklega mikið með þessu verkefni á síðasta kjörtímabili. Eru fleiri svona mál þar sem að við höfum ekki eftirlit með verkefnum sem eru okkur einhvern veginn kjörnum fulltrúum ósýnileg og gætu dúkkað upp með sama hætti og þetta stóra mál hefur gert því miður út af því hræðilega klúri sem að við höfum upplifað frá 1. janúar á þessu ári. Hef ég nú lokið málum mínum, forseti. Borgarfulltrúi Halldór Halldórsson hefur lokið máli sínu. Og þá háttvirtur borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir að þetta mál sé hér á dagskrá. Mikilvægt að fara yfir það. Og hvað hefur gerst síðan 5. febrúar síðastliðin. En þá var á sameiginlegum fundi eigenda á stjórnar Strætó ákveðið að setja sérstaka stjórn yfir ferðaþjónustu fatlaðs fólks. Hún fékk 4 vikur til að koma þjónustinni í öruggt og gott horf og hefur jafnframt verið falið að gera tillögu til framtíðar. Stjórnin tók þegar til starfa og hefur unnið linnu lítið við að koma þjónustinni viðunandi horf og byggja upp traust á þjónustinni. Meðal þess sem hefur verið gert og sett verið í gang er eftirfarandi. Yfirferðið verið alla verklagsreglur og framkvæmt bæði ferðaþjónustunni en einn á frístundaheimilum, skólum, búsetukjörnum og svo framvegis. Ráðun hefur verið inn viðbóta starfskraftur og velferðarsviði til að fara yfir á ný allar skráningar sem nauðsynlegt er til að unnt sé að framkvæma þjónustun á góðan hátt. Kalla hefur verið eftir ábendingum og tillögum víða meðal annars stofnaði vinnuhópur foreldra fatlaðra barna, vinnuhópur forstöðumanna. Bakhópur er starfandi hjá Sjálfsbjörg og rætt hefur verið við fyrirvandi starfsmenni þjónustuveri og fleiri. Stjórnin hefur kynnt sér starfsemi þjónustuveri og fengið sérstaka kynningu á því tölvukerfi sem notað er. Stjórnin hefur fundað sérstaklega með hópi bílstjóra í ferðaþjónustun og safnað frá þeim ábendingum og tillögum úrbætur. Stjórnin mun á morgun halda opinn fund með notendum ferðaþjónustunar þar sem kallað verður eftir ábendingum og tillögum til úrbóta. Og allt þetta mun stjórnin nota til að skila tillögum sínum og yfirliti við þá vinnu sem unnin hefur verið eigi síðar en 5. mars næstkomandi. Það liggur ekki fyrir á þessari stundu hvernig þær tillögur munu líta út en ég held að þrennt hafi skipt verulegu máli 5. febrúar í fyrsta lagi að eigendur og stjórn fyrirtækisins stigu þetta skref og settu neyðarstjórn yfir þjónustuna í öðru lagi að Stefán Eiríksson, síðstjóri velferðarsviðs Reykjavíkurborgar, hafi fengist þess að veita henni forustu og í þriðja lagi að fulltrúar hagsmunasamtaka sem nota þjónustuna mest hafi fengist til þess að setja inn sitt fólk og síðan auðvitað önnur sveitafélög þannig að allir eigi sinn fulltrúa við borðið sem takist þetta vandasama verkefni á hendur. Ég vil nú þakka borgarfulltrúa Halldóri Halldórssyni fyrir ítarlega og góða ræðu. Hann nefndi fjölmargt sem að hefur leitað á hugann og getur leitað á hugann. Ég held að það sé ástæði til að undirstrika eins og kom fram í ræðu hans að á fundunum 5. febrúar var ekki bara skipuð þessi sérstaka stjórn
heldur líka ákveðið að taka út aðdraganda, innleiðingu og framkvæmd ferðaþjónustu fatlaðra hjá Strætó BS fyrir samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og á stjórnarfundi SSH 9. febrúar þá var verkefnistillaga rammaendurskoðunar úttektina samþykkt. Hún á að taka á öllu ferlinu frá upphafi. Tilefnið þekkja allir en innri endurskoðun hefur eins og framkemur í verkefnislýsingunni rakið upp af málsins allt aftur til 22. febrúar 2006 þegar velferðarráð Reykjavíkur ákvað að frumkvæða stofnun starfshóps sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu ásamt hagsmunasamtökum fatlaðs fólks sem fór yfir þáverandi ferðaþjónustu. Því að það hafði auðvitað verið rætt árum saman nauðsyn þess að gera breytingar í ferðaþjónustunni. En það er rétt eins og framkomi á borgarfulltrúum að fjölmargar skýrslur voru skrifaðar í undirbúningnum og það þarf að fara yfir þetta allt saman. Og ég tek undir traust til innri endurskoðunar að gera það vel. Þetta er mjög umfangsmikil þjónusta. Skráðir notendur á höfuðborgarsvæðinu eru vel á 3000 manns, þar af 700 frá Reykjavík, auk þess sem 3400 er í akstursþjónustu aldraðra, en þá þjónustu gilda sérstakar reglur. Daglega ferðir eru gjarnan milli 1300 og 1500, en það sem hefur vakið athygli undanfarnar vikur er að ferðum er heldur að fjölga án þess að skýring sé beinilegst til á því. Það hefur verið bent mjög á það að í nýju fyrirkomulagi ferðaþjónustunnar þá saknar fólks þeirra persónulegu þjónustu sem tókst að byggja upp í eldra kerfi þó að það vilji enginn fara til baka frá því að geta panta með 2 tíma fyrirvara eða hafa lengri opnatíma í þjónustuveri og það er kannski kjarni málsins hvað sérstöku stjórnina varðar að reyna að halda í kosti gamla kerfisins og þá kosti sem að nýja kerfið hafði í för með sér en fyrst og fremst að tryggja öryggi og góða þjónustu. Þar eru þessi lykil verkefni, annars vegar verkefni sérstöku stjórnarinnar að tryggja öryggi og þjónustu og gera tillögu til framtíðar og síðan verkefni innri endurskoðunar að fara yfir ferilinn allan þannig að við getum lært af honum eins og við þurfum að gera. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu og þá er borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, borgarfulltrúar, ég þakka Halldóri Halldórssyni fyrir að setja þetta mál á dagskrá og ég þakka líka borgarstjóra fyrir greinargóð svör. Eins og við öll vitum að þá hefur þetta gengið illa og ekki var hlustað á varnaðarorð hagsmuna aðila eins og sjálfsbjargar öryrkjabandalagsins og þroskahjálpar áður en ákveði var að gera þessar breytingar á ferðaþjónustu fatlaðra. Vinnan við undirbúningin, hún gekk illa og það sem að það svona, maður hefur á tilfinningunni að metnaðurinn hafi ekki verið neinn. Það hafi ekkert verið hlusta á þá sem að reynsluna höfðu, þetta er mikilvæg og viðkvæm þjónusta sem má ekki klikka og þetta gekk ekki vel. Fjöldi bíla og bílstjóra, það eiginlega sagði sér sjálft að hérna, það myndi ekki annað þessu með þar upplýsingar sem að koma fram í fréttum strax í byrjun. Janúar og allri reynslu var hent út. En það sem er mikilvægt er það að við lærum af þessu. Og það er það að við undirbúum hlutina vel og við grípum strax inn í ef að hlutirnir eru ekki rétt gerðir. Það var ekki gert alveg strax í byrjun. Þetta gekk brösulega, þetta gekk illa
og það virtist ekki vera vilji til þess að grípa inn í fyrir að þetta skelfilega atvik átti sér stað. Auðvitað geta allir gett mistök, en það sem við þurfum að huga að, það að vanda undirbúning alltaf og hlusta á þegar hlutirnir ekki að ganga upp, þannig hægt sé að laga það. En vonandi gengur þetta allt saman vel undir styrkri stjórn, sviðstjóra velferða sviðs og þessi hlutar lagast. En maður velti líka fyrir sér, hver í rauninni, sko, hvort að það sé ykkur fjárhagslegur ávinningur af þessu verkefni eins og til var ætlast upphafi. En það mun vantarlega koma í ljós. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á mælendaskrá. Borgarstjóri, góðir borgarfulltrúar. Við áttum ítarlega umræðu þessi mál hér í borgarstjórnu 20. janúar. Þá var þegar komið í ljós að þetta var ekki að virka. Undirbúningur hafði verið óvandaður. Þegar þetta nýja kerfi fer af stað áramótin, þá verður strax misbrestur á því að þjónustan sé veitt og við borgarfulltrúar fáum margar kvartanir, athugasemdir og ábendingar frá fötluðu fólki og aðstandendum þeirra það að þetta væri ekki að virka. Þetta ræddum við aðeins á borgarstjórn og reynda töluvert á borgarstjórnarfundinum 20. janúar og ég hafði þá orð á því að Mér fyndist menn og mikið vera að bera í bætifláka fyrir það að þetta væri lagi. Nefndi það sérstaklega borgarfulltrúa Björn S. Björn Blöndal. Ég kom þá fram með athugasemdir það að mér fyndist menn vera að bera í bætifláka fyrir það sem væri ekki að virka. Það væri verið að drepa málinu á dreif og mér fannst menn setja þetta svolítið upp eins og þetta væri að þau vandræði sem hefði verið mikið kerfið þarna fyrir hluta janúarmánuðar. Þetta væri bara viðunandi fórnarkostnaður fyrir kerfi sem ætti eftir að verða betra. Það var þá þegar farið yfir á þessu fundi að allar upplýsingar bentu eindrítið þess að nýja kerfið væri mun verra en gamla kerfið. Lítið sem ekkert hefði verið gert til þess að framlengja góða hlut úr gamla kerfinu inn í nýja kerfið. Það var gagnrýnt hér af okkur fulltrúum minni hlutans að það lægi mikil þekking og verðmæti í þekkingu gamalla starfsmanna og kunningskap þeirra við notendur kerfisins. En því miður það hafði svo óhundulega tekist til að áratugar reynslu einstakra manna var skipt út fyrir tölvu nánast. Þannig var eldri þekking og samansafnar reynslu varpa fyrir róða. Og ég og fleiri hér á fundinum, við komum þá fram strax með miklar efasemdir að sömu aðilar og mátu stöðuna kólranga höfðu gert það þarna áramótin, hvort að þeir væru réttu aðilarnir til að koma þessum málefnum í lag. Öll berum við að sjálfsögðu ábyrgð með einhverjum hætti henni í borgarstjórn. Við erum langstæsti aðilinn í strætó. Við höfum borgarfulltrúi stjórn fyrirtækisins. Mér finnst í rauninni að sá borgarfulltrúi beri meiri ábyrgð heldur en flestir aðrir stjórnarmenn í þessu fyrirtæki vegna þess að okkar borgarfulltrúi hann í raun að verja hagsmuna stærsta hlutabréfsins og svo má segja. Ef ég man rétt þá eigum við 60% í strætó í þeim skilningi að meiri hluti þjónustunnar fer fram hér í Reykjavík og við borgum 60% eða rúmlega 60% eða milli 60 og 65% af framlaginu til fyrirtækisins og þess vegna finnst mér sá stjórnarmaður sem er með það hlutabréf í vasanum sem svo má segja þegar hann gengur inn á fundin vera með mun meiri ábyrgð en ýmsir aðrir í þessu. Ég undraðist það reyndar mjög í umræðinni sem við áttum 20. janúar hvað
sá borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir sem er okkar stjórnarmaður í Strætó tók lítinn þátt í umræðunni. Ef ég man rétt þá kom hún aðeins einu sinni upp í andsvari. Og borgarstjóri fór yfir málið og fór með á borgarráðs en ég saknaði þess að okkar stjórnarmaður sem svo sannarlega hefur verið með puttana á púlsinum í þessu máli allan tíman hefur okkar fulltrú hefur mætt þarna á fundi að hann skyldi ekki taka þátt í umræðunni. Þegar að sá ágæti fulltrúi tjá sig um strætómál sem er þetta oft þá heyrist mér hann yfirleitt bara fjallin þau með góðri þekkingu og sparar ekki stóryrði ef svo byggðum við að horfa varðandi menn og málefni ef að þarf að halda. Þannig að þetta var umræðan 20. janúar og ég fjallaði líka um það, ég teldi að mjög miður að það væri ekki borgarfulltrúi minnihlutans í borgarstjórn, í stjórn fyrirtækisins. Þetta er, þeir sem er sitt í stjórninni er allt ágætis fólk sem er skipað af meirihlutum Reykjavíkur og nágrannar sveitarfélaganna. Þannig að þá þetta skapast ákveðin kúltúr, þá hefur engi, þá stjórnarmenn er þetta að velta fyrir sér öllum sjónarmiðum, báðum hliðum eða fleiri hliðum ef þær eru. Og það eru þetta alveg augljóst út frá lýðræðislegri umræðu að fulltrúi minnihluta, hann er kannski líklegri til þess að koma með gagnrýni viðhorf, koma með hitt sjónarmið inn á borgarstjórn á fundi. Það er einu sinni þess vegna sem við höfum meirihluta og minnihluta í okkar fjölskipaða stjórnvaldi. Nú, sem sagt, ég gagnrýndi þá sínum tíma að borgarstjórn var ekki að sinna sínu hlutverki nægilega vel að sjá til þess að þetta var í lagi. Og þá verður maður að fjalla um ábyrgð þeirra sem ég að fjalla um málið, borgarstjórans, formanns borgarráðs, stjórnarmanns okkar í Strætó, þetta er ekkert á einni hendi. Og ég tel að þeir sem hafa farið með málið fyrir okkar hönd, okkar Reykjavíkur sem eru langstærsti aðilinn í þessu byggðasamlagi, að þeir hafi ekki sinnt í nægilega vel. Björn Blöndal borgarfulltrúi gerði til dæmis lítið úr ábendingu Halldórssonar að þetta mætti rekja til óljósar ábyrðar í byggðasamlaginu. Og í umræðinni og það var lítið gert með að sjónarmið að boðleiðir frá Strætó í borgarstjórn væru þegar lengst verulega væru óeðlilega langar. Nú en maður dregur hins vegar saman langar ræður borgarstjóra á þessum fundi borgarstjóraformanns borgarráðs. Það má segja að þær hafi gengið út á það að viðurkenna að þetta væri vissulega vandamál og mér fannst borgarstjóri ganga lengra í því að viðurkenna það heldur til dæmis formaður borgarráðsgerði. Borgarstjóri endurtók það hvað eftir annað að útgangspunktur okkar ætti að sjálfsögðu að vera þetta veri mikilvægt þjónusta og hún ætti að vera í lagi. Nú, þá var það rakið að menn áttu þess að þetta voru vandamál, menn væru komnir í ákveðnir aðgerðir til þess að taka á vandamálinu, það væru haldið daglegi fundir til að fara yfir þjónustuna undanfarna daga, menn vildu ná samstöðum hvað væri til úrlausnar, verið vera að fara yfir allar ábendingar og það sem aflaga færi. Mikilvægt að það fari ekki í pólitíki eða til borgarfulltrúa og heldur til Strætó því þar var í fólki með þekkingun og reynsluna og tölvukerfið sem þarf að bæta og þannig verða varanlegar úrbætur til um leið og leiðréttingum ábendingum á framfæri. Eitthvað á þessu leið orðaði borgarstjóri þetta. Þannig að semst á þessu fundi 20. janúar þá gerir borgarstjóri og formaður borgarráðs, þeir gerir henni allt þess að telja okkur borgarfulltrúum, trúum það að þetta væri komið í góðan farveg og þeir væru með puttan á þessum púlsi. Þeir tóku fram að Strætó hefði metnað til að standa sig vel, það verið verið að byggja upp traust, það hefur vissulega fallið á það, en menn væru að byggja upp traust, menn væru í góðri vinnu við að laga þessa hluti sem þetta laga, og menn væru komnir í gott samráð við hagsmunasamtök notenda ásturs þjónustunar. Mikið var gert með svo kallan þjónustuhóp, hann var að vinna í málinu, tala að sá hópur væri búin að hittast og þyrfti að hittast oftar. Menn bindu voni við að það veri unnið að alúða á þeim umbóti sem nauðsynlega væru og menn myndi ekki unna sig hvíldar í þessu verkefni fyrir þessi mikilvæg nauðsynlega þjónusta verið komin í lag. Nú,
þetta var borgarstjóri sem fjallaði þetta, formaður borgarráðs. Hann tók undir þetta og sagði, sem er ágætt skyldi taka fram, að ábyrgð Reykjavíkur væri skýr þegar kemur að framkvæmt og undirbúningu ferðarþjónustu fatlara og tók fram að menn skoruðust ekki undir henni. En hann ítrekkaði og tók fram hvað eftir annað að það ætti að gefa þessu kerfi allavega hálfa mánu til að sjá hvort það væri ekki betra en það lítur út fyrir að vera í dag í það minnsta. Þess að ætti að gefa þessu kerfi hálfa mánu til viðbótar frá 20. janúar af því að sennilega væri kerfi betra en það lítið út fyrir að vera. Og þá komur henni að þeirri tillögugerð sem lág fyrir þessum fundi, borgarstjórnarfundi 20. janúar, ef ég man rétt þá áttu fulltrúar Framsóknarflokksins og flugvallarvina áttu frumkvæði því að málið var tekið upp á þeim fundi og borgarfulltrúar Framsóknar flugvallarvina voru með skýra tillögu að sem sagt að það er skipaður tímabundin þriggja manna ad hoc aðgerðahópur án tafar sem leggja eftir fram aðgerðaáætlun fyrir stjórnstrætó til þess að leysa þessi vandamál sem enn staði fram í fyrir og þessi hópur er skipaður fulltrúa Sjálfsbjargar, eitt frá meirihluta og annar frá minnihluta borgarstjórnar og hann ætti að fara yfir þetta og þá má kannski jafna þessum hópi, þetta er ekkert ósvipuð hugsun eins og er með neyðarstjórninni. Nú, málsvara meirihlutans á þessum fundi gerðu lítið úr þessari tillögu og formaður borgarráðs hann gekk svo langt með að segja að hann ætti erfitt með að botna í af hverju tillögurnar væri bara yfirleitt að koma inn á fundin. Og hann sagði að varðandi þennan hóp þá væri þessi þjónustuhópur, margtilvitnaði, mun heppilegri farvegur og biðtími væri ekki mjög langar, þetta væri nú alltaf að komast í lagaskó, biðtími væri bara með aðtalið 2 mínútur á dag, heppilegast bara að vísa þessum tillögum inn í rangala kerfisins eða til velferðráðs og fari til umræðu tekin afstæða þar. Nú, síðan, og hann tók líka fram að það að byggja starfsökun, það geti ekki verið viðvarandi ástand, menn er alltaf að koma þessu fljótlega í lag. Og þannig að mér fannst svona svörin á þessum fundi, umræðan á fundinu 20. janúar, þegar það var orðið augljóst að allt var þetta í einhverri klessu, að þá sem sagt, mér fannst meirihlutinn ekki bregðast við, kannski brást hann illa við vegna þess að tillagan kom frá minnihlutanum, það er alveg þekkt að það er erfitt fyrir minnihluta að flytja tillögur hér í borgarstjórn, það er þó þessu góðar, þeir eru kannski sjaldnast beinlínis feldar, yfirleitt bara vísað inn í kerfið, þar sem er að koma kannski eftir dúk og disk og kannski fréttist ekki meira af þeim. Það fór alveg greinilega í taugarnar á forsvarsmönnum meirihlutans hérna 20. janúar að Framsóknarflokkur og flugvallarvinir skyldu flytja þessar tillögur. Kannski fannst þeim eitthvað vantraustið í félast á sig, en þetta er kannski svolítið gallin við meirihlutaræði hér í borgarstjórn að í svona máli sem samstæða ríkir að var þetta þjónustu sem að vita vel, þá geta menn einhvern veginn, ég held að það hafi gerst þessu tilviki að menn gátt ekki hugsa sér að stíða tillöguna af því að hún kom frá minni hlutanum. Nú síðan líður enda hálfu mánuður og þjónustan batnar ekki og reyni að lokna þessum hálfa mánuði þá verður hér þá kemur hérna upp hræðilegur atburður í tengslu við ferðarþjónustu fatlara sem er óþarf að fara yfir hér en þetta verður ekki einislega með atburðin, þetta er sennilega sá versti en ég og væntanlega aðrir borgarfulltrúar við fengum á þessum tíma mörg önnur dæmi ábendingar úr borginni með tölvupóst og símtölum sem betur fyrir ekkert jafn alvarlegt en alvarleg dæmi sem mér fannst bara að fara fjölgandi á þessum tíma, allan að fá kvörtunum fjölgandi á þessum tíma frekar en hitt. Nú síðan er brugðist við, við getum sagt að það hefur ákveðin viðbrögð á borgarráðsfundi 5. febrúar eins og borgarstjóri rakti hér áðan. Þá,
þá hafði þessi hræðilegi atburður orðið og það fer mikil umræða fram á borgarfundinum skiljanlega það sem hafði gerst. Og þá er samþykkt tillaga eða borgarstjóri veitt umboð til að leggja fram og samþykkja tillögu á fundi eigendastjórnar Strætó að það verið skipuð neyðarstjórn yfir þessa ferðaþjónustu undir forystu Stefáns Eiríkssonar sviðstjóra velferðarsviðs Reykjavíkurborgar. Og hagsmunaðilar skipi þarna líka fulltrúa og menn þekkja þessa tillögu. Og sérstök úttekt verið síðan gerða þessu alvarlega tilviki sem kom þarna upp. Enn fremur að verði lögð fram á samþykkt tillaga um óháða úttekt á aðdraganda innleiðingu og framkvæmd ferðaþjónustu fatlaðs fólks hjá Strætó. Þarna er þó að minnsta kosti brugðist við, en þarna er brugðist við allt of seint. Og þá fellur auðvitað á trúnað þeirra manna sem náttúrulega fóru með málu og ber á því ábyrgð, höfðu kynnt sér máli fyrir borgarstjórn 20. janúar og gerðu allt hvað þeir gátu til að sannfæra okkur hinna borgarfulltrúanna það að þessi mál væru öll í fínum farvegi og þeir væru að vinna í þeim. Og reyndar kom það fram í máli Björns Blöndals formanns borgarráðs á þeim tíma að honum hefur verið falið af meiri hluta velferðarráðs. Takk eftir, honum við faglega meðlut að velferðarráðs, að sitja fundi á samt sviðstjóra velferðarsviðs og þeim aðila eina velferðarsvið sem hefur mest með þessi þjónustu að gera. Auðvitað ber velferðarsvið sín ábyrgð, það er kaupandi þjónustunar og hann upplýsi sig að það, fórum að borgarráðs á sem 120 januar, að hann hafi setið daglega fundi með Strætó til þess að fá yfirlit yfir því hvað sé að gerast og til þess að þessi fundir eiga að skila þeim árangri að það sé strax að það kippi taumana ef þurfa þykir. Og hann tekur það fram að það hafi verið vel þegið að hann og ásamt fleirum hafi komið þarna inn og segir að fundið sé mjög gagnlegir. Þarna setjum meiri hlutinn málefnið í ákveðin farveg algjörlega á sínum forsendum. Hann hafnar því algjörlega að þeir skipaðar hópur með aðkomi minni hluta borgarstjórnar. En formaða borgarráðs upplýsi síðan að hann sitja ykkur á prívat fundi sem meiri hluti velferðarráðs, sem sagt, fulltrúar samfylkingar, Bjartar framtíðar, Pírata og VG í velferðarráði hafi falið honum að sitja. Hvernig var með minnihluta velferðarráðs? Var minnihluta velferðarráðs gefinn kostur á að tilnefna sinn fulltrúar á fundi? Nei, ég ekki svo ég viti, leiðrétti mig þá að svo var. Mér heyrist ekki. Á fundinu 20. janúar niðurstaða fundarins var svo að tillögum meirihlutans og óskum að fá koma málum var algjörlega hafnað. Meirihlutin fer í málið, hann er kominn á fundin í kerfinu til að leysa það. Hann fullvissar okkur hinna borgarfulltrúanum að hann sé fyrir að hausa leysa málin, en það gerist ekki. Það sem eins og gerist þarna síðan 5. febrúar í borgarráði þegar að borgarstjóri, eða til að borgarstjóra er samþykkt, þá finnst mér menn í þessu tilviki enn hlaupundan pólitískri ábyrgð. Að þegar að neyðarstjórnin er skipuð þá er embættismanni, reynda mjög góðum embættismanni, hann er falið að hafa þar forystu í svona eins konar krísustjórnum málið. En þannig var borgarstjóri, fannst mér, ekki bara fyrir að sé raun ábyrgð á því sem það er gerst, hann var einnig að koma sem reynda ábyrgð í því að tryggja að umbættu skiluðu alveg tilallið árangri. Að mínu mati var hér eins og má alvarlegt mál að ræða að Mikil hafur borgarstjóri hefði átt að fara sjálfur í þessa neyðarstjórn og fara sjálfur í það að leysa krísuna og leggja þannig allt undir. En borgarstjóri færist undan því, hann veit auðvitað að það gæti verið áhætta fyrir þessa neyðarstjórn. Hann vill ekki fara í hana og kannski svara fyrir það. Heldur setur embættismann, einn af aðstu embættismannum borgarinn í það. En mér finnst hann samt setja embættismanninn í svolítið óþægilega stöðu að því leiti að embættismaðurinn fær þar að einhver leiti það hlutverk að rannsaka sjálfan sig. Embættismaðurinn nýs ekki betur en að það er að nefndinni að ekkur leita fjallum aðdraganda þess að málefni fóru svona og það eru þetta að bera margir ábyrgð, koma margir að málum, ég meina bara öll borgarstjórn með einhverjum hætti svo ber undir en velferðarsviðið þetta kaupandi þjónustunar ber þann til að vera ábyrgð og ekkurum ástæðan var ekki staðið vel að þessari yfirfærslu og þarna er æðst embætt sem að velferðarsviðs. Ekkur litið settur það að rannsaka sitt eigið svið og rannsaka sjálfan sig og ég er ekki viss um að honum líði vel í þeirri stöðu.
tekur fram að ég hef mikla trú á þessum embættismanni og fáum treysti ég betur en honum til þess að sigla þessu máli farsællega í höfn úr því sem komið er. Þannig að ég held að við hér í borgarstjórn, ég held að við mættum bara líta með ákveðnari hætti eigin barm. Mér finnst ræður meirihlutafulltrúanna hér þessum fundi vera nokkurs konar endurtekning á ræðunum sem voru hér haldnar fyrir næstu í mánuði, þar sé 20. janúar, að já, vissulega væri eitthvað í ólagi en þetta var nú allt að komast í lag og trausti meirihlutinn í Reykjavík væri eins og útspýtt hundskinn að vinna því að laga þessi mál. En það tókst ekki. Hálfum mánu eftir að það var satt að þessum fundi, þá var hér mjög alvarlegt tilvik og það voru fleiri alvarlegt tilvik, þó ekkert verið alvarlegt og þetta. Eftir stendur að mér finnst að í staðist að endurflytja hér raunir ræður á 20. janúar, þá ég að fulltrúa meiri hlutans, borgarstjóri forma borgara, svo ekki síst stjórnarmaður okkur í strætó, að standa fyrir máli sínu, fara yfir það undanbraða laust, hvað klikkaði, akkur þeir völdu sjálfur að setja málinni þennan farfið 20. janúar og hvað klikkaði síðan frá 20. janúar og hvað hefur klikkaði eftir það og axla ábyrgð á þessu öllu saman í ríkara mæli heldur þeir hafa gert þér með undanbröðum í ræðum sínum hér í dag. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu. Þrír borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og við byrjum á Birni Blöndal, borgarfulltrúa. Forseti, borgarfulltrúar. Já, þetta var ágætis, nei, hún var það nú reyndar ekki. Þetta var athyglisverð ræða hjá borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni. Allskást var hún þegar hann hélt sig við sögulega staðreyndir og rakti hér sína upplifun og túlkun á ákveðnum atburðum og allt gott og blessað það að segja. Nokkrir hlutir sem að er ágætt að hafa í huga eftir að hafa meðtekið þessa ræðu borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar. Þar er kannski fyrst að nefna að sú tillaga sem að hann nefndi og var borin upp af framsóknar og flugallavinum inn á fundinum, þar að segja, koma undirbúin hér inn á fundin einhvers konar ad hoc hóp, aðgerðahóp og tölvöld frábrugðin þeirri útfærslu sem að fara var í með neyðarstjórnina ég stend ennþá við það, ég held að það hafi verið mjög eðlilegt mat á sínu tíma að gefa þessari þjónustu örlítið meiri tíma. En aðalatriði þetta í þessu er að á þessu mun fara fram óháð úttekt þar sem að máli verður skoðað og það verður farið yfir sögulegar staðreyndir á hlutlausan hátt, ekki huglægan. Og ég held að við ættum nú bara að spara stóru orðin þangað til að við fáum niðurstöðu úr þeirri úttekt. Borgarfulltrúi Björn Blöndal hefur lokið máli sínu. Lokið var að veita andsvar og þá svarar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon andsvari. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka Esbirni Blöndal fyrir andsvarið og ég held að ég geta miskvort verið sammála niðurlægina, það er sjálfsagt að fara yfir allt þetta mál af óháðum aðila og setjum sögulega staðreyndir í þessu máli. Ég held að það sé sjálfur sér einfalt mál þetta og ég mestu partur að ræðu minni fór nú bara að rekja það sem hafði átt í stað á fundum það sem er til fundargerði frá og svo umræðuna hérna í borgarstjórn 20. janúar. En aðeins bara varðandi, þannig að ég held að við séum sammála það.
kæri borgarfulltrúi. En aðeins varðandi það að það alveg rétt sem Esbjörn Blöndal, það var einn aðal gagnrýnispunktur í minni ræðu, að menn skildu ekki hafa samþykkt góða tillögu Framsóknarflokksins á þessum fundi 20. janúar sem þegar var þá búin að sjá hvert stemdi og komið ágæta tillögu. En ég heyrði að tillagan var töluð niður á þeim forsendum að hún hefði komið inn á fundin. Ég held að borgarstjórn, þegar menn sjá að hlutirnir eru ólagins og menn við ekki þessum fundi, þá held ég sé ekkert að því að samþykja bara á fundinum tillögur, jafnir þó að komið fram þá. Ég veit ekki betur en tillaga, sem sagt, tillaga neyðar þjónustuna, ágætis tillaga í sjálfu sig, gott að skildi ekki að vera gert og að ég hefði kosið að aðeins öðruvísi, en raunir bara mörgulegt ágæt tillaga um ákveðin viðbrögð sem var á fundi borgarás 5. februar. Ég held að ég þekki það rétt að sú tillaga kom bara á fundin. Ég minnist þess ekki að hún hafi verið útsendi dagskrá. Ég hef þó ekki flettið upp, ég held að hún hafi ekki verið útsendi dagskrá. Ég held að hún hafi komið á fundin og ég held að bara fulltrúar allra flokka hafi samþykkt á tillögu þó hún kemur á fundin. Þannig að ég ætla að vona að menn svona geti unnið eins og undkort að vera sannmælis óháð því hvort að hlutinni gerast á vettvangi borgarráðs eða borgarstjórnar. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir andsvari ræðu borgarfulltrúans. Forseti borgarfulltrúar, ég vil þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnússoni sinni sérstaklega fyrir það sem hann fór yfir hér áðan og tek undir í rauninni það sem hann segir varðandi borgarstjórnarfundi sem haldið var 20. janúar síðastliðin, þar sem að gættu nú töluverðs hroka í svörum borgarfulltrúa Esbjörns Blöndal á þeim fundi, að það þyrfti ekki vera viðvarandi ástand að hvort það ætti að vera viðvarandi ástand að byggjast afsökunar endalaust, eitthvað að því leiti. Það sem er náttúrulega merkilegt við þetta, að þarna lá ljóst fyrir að ferða þjónusta fatlaðra, að þetta var, hún var með allt niður sig, svo við notum bara íslensku í þessu. Og það var ekkit sérstakur vilji til þess 20. janúar, til þess að grípa til nokkur aðgerða eða fara í lagfæringar. Það lá algjörlega ljóst fyrir. Og við gleymum því ekki að á fundi forsætisnefnda 30. janúar síðastliðin, þá lagði meiri hluti fram tillögu eða bókun þess efnis að það ætti ekki að leggja fram tillögu með afbrigðum og fólk ætti að koma betur undir búið á borgarstjórnarfundi. Það var ýmislegt þess að við komið ljós á borgarstjórnarfundum 20. janúar og þar að leiðandi var þessi tillaga lögð fram og hefði verið ágætt og hefði verið samþykkt. Þá hefði alveg örugglega verið hægt að koma í veg fyrir ýmis atvik og skelfilega atburði sem gerðist í kjölfarið. Þannig ég held að við ættum öll að taka það til okkar að þegar að hlutirnir eru illa gerðir, eins og var gert varðandi ferðarþjónustu fatlaðra, og þegar það kemur í ljós að þetta er ekki að virka, að grípa þá strax til aðgerða í staðin fyrir að vera eingöngu með hrokan þangað til að allt er komið í óefni. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið við að veita andsvar þá hefur borgarfulltrúi Björn Blöndal óskað eftir að bera af sér sakir. Bera af sér sakir, það er akkurat málið. Forseti ágætu borgarfulltrúar. Það gætir hér ákveðin svona einhverja rangtúlkunar á orðum og orðanotkun. En borgarfulltrúi Guðfinna Guðmundsdóttir, hún telur að ég hafi með einstökum hroka sagt að það þýtti ekki eða sem sagt ef að ég skildi hann rétt að þá hefði ég með einstökum hroka sagt að það að biðjast afsökunar mætti ekki vera viðvarandi ástand. Það er skilgreining á hroka sem að mér finnst vera sérkennileg og mér finnst full ástæða til að bera af mér sakir þegar svona er sagt. Þetta er náttúrulega ekki alveg boðlegt á mínu mati. Borgarfulltrúi Björn Blöndal hefur lokið að bera af sér sakir. Þá er komið að Kjartan Magnússon ætlar ekki að svara andsvari. Þá er þeim andsvari lokið. Þá komið að háttvirtum borgarstjóra að veita andsvari reyði borgarfulltrúi hans. Og seti ágæta borgarstjórn. Ég ætlaði fyrst og fremst að
koma hér upp til að bregðast við þeim orðum borgarfulltrúans að hann hefði heldur vilja sjá mig í neðarstjórninni en Stefán Eiríksson. Ég auðvitað þakka traustið en kýs að skilja þetta þó ekki sem eitthvað vantraust á Stefán því að það kom jafnframt fram í ræðu borgarfulltrúans að hann treysti fáum betur til þess að vera í neðarstjórninni heldur en Stefán Eiríkssyni og ég einfaldlega tek undir það mat og það var ástæðan fyrir því að hann var þar skipaður. Hins vegar verð ég að taka til máls til þess að undirstreka að það alvarlegu misskilningur á borgarfulltrúanum þegar hann heldur því fram að hlutverk Stefáns í þessari stjórn sé einhverju leiti að rannsaka eigin gjörðir eins og borgarfulltrúin komst á orði. Það rangt. Það voru teknar tvær ákvarðanir þennan dag, annars vegar að skipa þessi sérstöku stjórn undir forystu Stefáns með þáttöku hagsmunaaðila og hins vegar að fá innri endurskoðun til að taka út allt ferlið og það ekki undan skilið. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon andsvari. Forseti góði borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið. Ég var í, þegar ég fjallaði mitt áðan, þá var ég raun ekki að gera svo mikið upp á milli manna, hverju mér treysti best í að vera fara fyrir þessari neyðar stjórn. En ég vildi bara vekja athygli á því að svona í fortíðinni þegar að krísur hafa komið hér upp á, just, í Reykjavík vettvangi borgarstjórnar, þá hafa oft verið borgarstjórnir sem hafa gengið fram fyrir skjöldu og tekið að sér slík hlutverk um ákveðið skeið meðan að hlutirnir hafa verið í miklu ólagi. Það verður þetta bara hver að velja það vinnulag sem að vill sjálfur en ég taldi rétt að vekja athygli á þessu. Varandi það að menn var að rannsaka sjálfur sig eitthvað slíkt sko, þá vil ég samt velta þeim hlut upp að var þetta hlutverk þessara neyðarstjórnar. Hlutverk neyðarstjórnar eru auðvitað að fara yfir allt ferlið til þess að koma með úrbætur og það felst þá auðvitað í því að fara yfir málin eins og þau koma fyrir, fara yfir það ferli sem þeir hafa sjálfur verið þáttangur í. Auðvitað má fara rök fyrir því að það sé bara gott að þeir sem komu að ferlinu fari sjálfur í að leina laga það. En ég hygg að sumuleiti hefði verið betra að affara sætla að samþykja tillögu Framsóknarflokksins innan 20. janúar um að aðilar fari í ferli sem hefðu þá og færi við málin og kemur tillögu til úrbóta sem hefðu ekki komið að því áður. Því það eru auðvitað augljóst að þegar maður þarf að koma með tillögu til úrbóta í einhverju máli sem við fara úrskeiðis, þá þarf maður að rannsaka ferlið til þess að geta unnið það tillögur. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir háttvirtur borgarstjóri andsvari öðru sinni. Forseti ágæta borgarstjórn, nú veit ég ekki hvort að ég sé að skilja borgarfulltrúan rétt, en ég verð að ítreka að eigi að skilja orð hans sem einhvers konar vantraust á Stefán Eiríkssyni eða neyðarstjórninni, þá finnst mér það mjög miður. Hún á ekki að rannsaka eitt eða neitt, það er sérstök úttekti því og við innri endurskoðunar Reykjavíkur borgar. Hún á hins vegar og hefur fullt og opið umboð til að gera þær breytingar sem gera þarf og megin hlutverk hennar er að tryggja öruga og góða þjónustu. Það skiptir mjög miklu máli að það fékkst breiður stuðningur á bakvið neyðarstjórnina. Það er rétt að þurfti að taka þá ákvörðun mjög hratt og það var gert í samráði við alla oddvita í borgarstjórn, alla bæjarstjóra á höfuðborgarsvæðinu fyrir fund borgarráðs að morgni 5. febrúar. En ég náði líka að hafa samband við alla lykil hagsmunaðila, öryrkjabandalagið, Þroskahjálp og Sjálfsbjörgu. Þannig að þegar að við lögðum þessa, eða ég lagði þessa tillögu fyrir borgarráð, þá var vitað að þetta væri leið sem að allir lykil aðila málsins hafði trú á og ég held að hafi skipt verulegu máli og ég held að skipti máli núna í þessum verkum. Að Stefán Eiríksson leiði, við hefðum ekki geta fengið betri mann, hagsmunaðalarnir eiga sæti við borðið og ég vona að svo sannarlega að það leiði til þeirra úrbóta sem þarf og ég ítreka að þetta er mikilvæg og
þjónusta sem þarf að vera í lagi. Það kjarni málsins. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar að sinni. Þá andsvörum lokið og umræðum sömu leiðis. Borgarfulltrúar allra flokka áskilja sér rétt til bókunar og forseti gerir hlé á fundi í 20 mínútur.